Contame, Fede, sí, Me voy. me voy. Entonces, ¿cómo que te va, Fede? Sí, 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 me voy, me voy. Ah, qué bueno, bueno. Y bueno, y contame, ¿cuándo te irías? Hoy es mi último día. Ajá, ¿y a qué empresa te vas? No, no, con mi novia decimos, nos vamos a ir a Europa, vamos a ir a pasear y después, bueno, después veremos. Y me quedo solo y pienso, no tendrás razón, Fede. Nosotros que dejamos cada segundo de nuestra vida en el trabajo con la excusa de lo hacemos por nuestra familia, lo hacemos por nuestros hijos. Nuestros hijos nunca nos pidieron que los abandonemos para ir a laburar 12 horas y que el sábado ir a trabajar porque quiero ir a ordenar lo que estaba. Ir a disfrutar de la vida. No, yo si me voy a ver moda de Estados Unidos, me voy el viernes y vuelvo el lunes porque yo tengo que estar acá y quiero ser el primero en llegar y el último en irme. Eh, con temas del workaholic que terminan poniéndome dos estentes, yo mirando si el corazón está funcionando o no. Y esa es la nueva generación de gente que decide privilegiar su vida y disfrutar de la vida. Y disfrutar de ser nómades y disfrutar de no tener ninguna atadura y disfrutar de vestirse como quiere, hacer lo que quiere. Y nosotros somos de una generación completamente distinta. Y entonces te tengo que decir que tengo cierta envidia. Sí.